cäär garacu Zarbia fi South Africa. Ɛmɛn ca lat Taban Deng Gai. The list goes on. Stephen Buay ci Nuäärä näk kɛ duŋ Salva Kiir. But yet, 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 Denka is still targeting Nuer in the government. Jɛn la thiec walɛ, what, le, why Nuer in the government being targeted even when they working day and night? Even when we know näk kɛn gaat Nuäärä. Cuɔth kɛn tiec. Waŋ kɛn a kɛ cuɔth Salva Kiir. Salva Kiir ma Denka is still continue to target them. Why? Simon Kun Puɔc. Kɛ kalam ta grip de. That's Riek Machar ma bɛ fiku. Ci ruac la jaŋ, wut jaŋ. Riek Machar ma bɛ fiku. But look, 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 look. Riek Bim. Riek Bim now ma ci sijin. Riek Bim ma ci sijin. Former governor of Bentiu ma ci sijin. U Riek Bim ma mala yaja. Kui̱th kɛ jɛ nɛy ti nyin ŋuan Riek Bim mɛ ŋu. Riek Bim ma ci sijin kɛ duŋ Abiemnam. Abiemnam ma fi haja tani. Ɛ duŋ Abiemnam. That's the Riek Bim yau katal Denka fi Abiemnam. But let's look fi Malakal, the same Denka Fadang. Fi Malakal, uman katal sita nafar. They kill six bita Nuer. U ma fi zol sijinu. Chol Thon ma sijinu. Nebel Wali, Deng Ajo ma sijinu. Ma sijinu, ma fi zol shalu fi mahkama. Yal ta Nuer katalu fi Malakal, de Denka Fadang yau katalu. Näk kɛ kɛ cɔt Nuäärä, näk kɛ kɛ jaŋ Fadang. Fi Malakal. Shalu man fi buyut bitam, tujar bita Nuer sita, muwatanin bita Nuer, tujar bas, cakɛ kam raar fi Malakal de, Nebel Wali bita Denka Fadang, u Division 2 bita Denka Fadang, shalu man fi Adaŋ, cakɛ wä näk fi Adaŋ, ladi yom alele, Nuer ma shafu man. Gatau man, gatau man, gatau man, jadau fi bar. Ma fi Denka sijinu. Ma fi investigation. Nothing. Kulu kulu ma fi. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ la kɛɛl. Kan ran yɛn, kan a Fadang thiec. Cikɛ li̱w baaŋ dhɛrɛ. Yal ta Bentiu. Gaat Bentiu. Cakɛ wä näk gaat Bul. Lana Bul yɛ wagi ma hukuma de, we know. Lo fi Nuer community wagi ma hukuma ta Salva Kiir de Bul. And we should think that Bul should have big respect from that government. Lo fi ihtiram min hukuma ta Denka, Bul de kan bi kun gabila ta Nuer al Denka bi de lo ihtiram. Lana Bul wagi ma nas de tamam, tamam, tamam. Bul shakal ma Nuer kulu. Shakal ma Dɔk, shakal ma Jege, shakal ma Nyuɔŋ, shakal ma Jekany, ma Law, ba kalam hukuma ta Salva Kiir. But yet, yal ta Bul uman nen katalu, u ma fi zol shalu fi sijin, u ma fi mahkama, u ma fi ay haja. Lakin now Riek Bim bi shilu fi sijin ba kalam ga Ruweng. Yal ta Ruweng al katalu da de. Ila utum Nuer de. Utum nas Kun Puɔc de, al gade kalam, gade shitim Riek Machar de, sha Riek Machar bolony. Asa ya kwana, el hukuma de hukuma bitakum? El hukuma bita Denka de fi zol, fi Nuer bisib Nuer? It look like lo ita Nuer, ita gad fi hukuma de, wala ita gad ma Riek Machar, wala ita gad ma Gatwec Dual, näk kɛ Nuer kɛ cɔt Nuer. It doesn't matter where you are. Bi ti kɛɛl kɛ kumɛ ni mi, bi na näk kɛ cɔt kumɛ ni mi, bi ruac kɛ nyieth kɛ duŋ kumɛ ni mi, cɛ Kun Puɔc, ca Riek Machar bolony run, ba mi lulɛk. Bi ci luta bi sijin dhɛrɛ. De kalam yom dak amalu lɛ munu, kalam amalu lɛ Stephen Buay. Ɛmɛn ca lɛ Stephen Buay. U kit kan katal Nuer kulu. We thought Stephen Buay de ba amalu full general. Kalam mut de. Lakin wen Stephen Buay? Amal lɛ fadiya fi gidam Junubin kulu. That mean hukuma ta Denka de ya Shia Mara Nuara. That's one way bas. Näk kɛ ji̱ kɛ cɔt Nuar, it doesn't matter. Ita gad fi hukuma de, they will use you, but tomorrow you will land in jail. You will land in jail. It doesn't matter what you do. Näk kɛ ji̱ kɛ cɔt Nuar. You've been targeted in the name of Nuer. Ma fi haja bidun that you will do to please Denka. Lana lo Simon Kun Puɔc bi kalam zede, ila Riek Bim ba amalu caj. Fi wokit Nuer gaid shakal ma Riek Machar. Nas ma bor dhol le bej bara da ba duŋ Riek Machar mɔc kɛ pek. Nas Riek Gai Kok ba duŋ Riek Machar mɔc kɛ pek. O yet Denka ma indu ihtiram le Nuer. Kul kul. You are not welcome in that government. You are there bas just to be used. Tamshi tishakal ma akwanek. Tamshi tishakal ma akwanek. Denka der power indak de, guwa indak de, shan tishakal be Nuer aw tani, shan Nuer ma iwasal le Denka. But fadiya kebir, fadiya kebir le Kun Puɔc, fadiya kebir le Riek Gai Kok, fadiya kebir le bugol munu, Mabor Dhol. Lana lo Riek Bim de, Riek Bim, ashan gal bas ana ma boktul Nuer. Cɛ liɛ Nuer lok. That cɛ bi yieth Nuer. Ya wä sijin wasa, ya der sijin ba kalam de. Le ma katal Nuer. Ya wä kalam amalu le munu? Le Dollar. Dollar jai na ku Dollar ma der shakal ma Nuer. Cɛ kor Nuer lok. Cɛ liɛ Nuer lok in Dollar. Dollar gal amal ajat kwes fi Nasir. Denka shalu bara. Lana ita ma mumkin teji fi hukuma, hukuma ta Denka, u ita ma der shakal ma Nuer. Ita ma der shakal ma Nuer. Ai Nuer al jabu, your mission bas de wahid bas amshi shakal ma Nuer. Go kill Nuer. Dan Denka bidik guruj, bidik ajat kulu. Lakin lo ita gal ana ma der ze Riek Bim de, Riek Bim de is a victim, ashan ma shakal ma Nuer bas. Ma shakal ma, ma katal, bugulu shunu? Tok jogol banado shunu da de? Ter Chuong. And this is what they're saying today. Taban Deng Gai indu militiat. De kalam ta Fadang. Taban Deng Gai indu militiat. Yo militiat bitau boktul anona. Tut Kew indu militiat. U Tut Kew gaid ma hukuma, u Taban Deng Gai ma hukuma lisa gaid shitimu. That's why yom da shufna Taban Deng Gai fi biga bita 230 de. Nas al mat fi Abiemnom. Denka kulu shitim Taban Deng Gai, u Taban Deng Gai gaid tet. U lisa gaid de kilib inak bas. Gaid gulu lekum ya kwana, whether you with the government or you not with the government, Denka will target you. Denka will target you no matter what. It doesn't matter what you do. Te gaid ma hukuma de, te ma gaid ma hukuma de, Denka ma indu respect. Kulu kulu le ay haja banadu Nuer. Kulu kulu. Ay haja banadu Nuer, Denka ma indu respect le haja banadu Nuer. Bi rɔ näk, bi na näk, u shunu ketir, Riek Machar, shar bolo nyi Riek Machar, ganun, ganun de wen? Kun Puɔc, ganun de wen? Bukura be sijinu ita. And I will not be surprised to see Kun Puɔc kaman sijinu bukura. It is shame. Utum za kaman, utum Denka de, utum musamar bilit, utum musamar bilit. Denka de, de musamar bilit. Lan lo utum ma bilit, Nuer wagif maakum de, you cannot do them that. Kulu kulu. You should respect Nuer wagif maakum de. You should not target them. Lana Nuer le lo uman rafa yedenu da, hukuma ta Denka de bi waga fi Juba. Nuer lo amal unite le be ajat zede. This is what will unite Nuer. That's Nuer al gaid you ba amalu target. You don't make a difference between Nuer al gaid ma Riek Machar u Nuer al gaid ma hukuma. Näk Nuer bas, shot Nuer. One day, uman ba amal unite, uman bi jada hukuma de tet. You know, but it's good. It's good be kalam na nas Kun Puɔc de, ita bej bara ita gaid shitim akok Riek Machar. You make Riek Machar like Riek Machar ya zol batal barau fi beled ta Nuer. Like Riek Machar de Denka gaid fetch Riek Machar. No. Denka ma gaid fetch Riek Machar. Denka lo gaid fetch Riek Machar, bit ta Riek Machar ma Denka ya zoju. Bit bita Riek Machar ma Denka ya zoju. Le Denka bi num ma bit ta Riek Machar lo indu? Denka indu mushkila ma Nuer, Nuer kalam leadership de. Denka der akam Junub Sudan for 100 years, 200 years, along Nuer der leadership de. Lakin aja Nuer Denka ma barabu. Nuer is not fighting for leadership. Lana lo Nuer is fighting for leadership, fi 2005, gabal John Garang ma mat, de Riek Machar ya kan bi kuju male. De mal ta Riek Machar Salva Kiir gaid fiu de. Salva Kiir is not a politician. De kan unity bita rebel ya amalu to sign a CPA. So lo amalu Amalu be ganun. Lo Salva Riek hukuma bita John Garang jab John Garang kai the leader. Riek Machar ma group bita kan ma kun nimir nen ta. Bita munu, bita John Garang. Lana you cannot, ita ma bi jib de unity bita rebel. In unity ta rebel de sharing of power. Sharing of power ita ma bi jib Salva Kiir ma John Garang de kudu bi mal wahid. Lakin de Nuer yo cha sib kalam de che to happen. Nuer allowed it to happen. Lana yam dak Riek Machar kan bagul bas ya John Garang ai, we will sign CPA, yes. We will unite. Lakin nimir nen bitak dana Riek Machar. Ma bi jibu Salva Kiir al ma bi, this is not about SPLA. It's not SPLA signing the peace agreement. The rebel ta Junub Sudan kullu ya amal unite. De ma SPLA. It's not SPLA. Lo de SPLA, then Riek Machar bagul, okay. Kare go sign the peace agreement de without Riek Machar ma rebel bitau. Go sign the peace agreement with, bidun Nuer. De ya haja Riek Machar kan ba amal yom da, bas kan bagul le John Garang, John Garang, it's not about SPLA. It's about the unity of rebel. We will sign the peace agreement while we are in unity. But if you think SPLA de will sign the peace agreement, CPA, kalas, go sign CPA without me, without Nuer. Kan anona lisa fi gaba lele. Kan anona lisa gaid fi gaba lele. Lakin de Nuer ya amal kalam de. Ashan Salva Kiir jibu ikun nimir nen ta John Garang. For what? Bas galu fi dola, nana mashi dola, de dola bitana kulu lakbata ma kwes, nagod mal wahid nana Junubin. Wa lele de Nuer is paying consequences be decision de de. Lana yom da de, John Garang kan bamut, u Riek Machar kan bakun nimir tawali rais ta Junub. Kan ma fi haja bi jib Salva Kiir. Salva Kiir is not a politician, ashan ikuj fi mal. Salva Kiir ma indu rebel. De rebel ta John Garang, rebel ta Riek Machar ya amalu unite. Wala rebel ta Lam Akol. Salva Kiir ma indu rebel. Salva Kiir is under leadership ta SPLA. So lo amalu leadership ta rebel da de, John Garang bikun fi gidam, u Riek Machar mashi warau. Then sign CPA, Lam Akol bikun nimir talata. Sign CPA. Lana talata nafar yo gaid shakal. Doctor Lam Akol, Doctor Riek Machar, Doctor John Garang. So lo fi unity ba amalu wede bita Junubin da de, John Garang bikun fi gidam, Riek Machar bikun nimir inen, Lam Akol bikun Secretary General. Then John Garang mat, Riek Machar will carry on rais bita Junub Sudan. Bishil nas fi referendum. Lam Akol bikun nimir inen. Yala kalas bi jibu zol tani bi mal tau. Lakin ajat de salamu le Denka kulu. Wa lele de badal Denka, you will respect Nuer bi ajat ze de, Denka zatu is targeting Nuer. Be leadership ze de. Leadership Nuer jab loman. They targeting Nuer. So it is shame that those of Kun Puoch, it was not too long ago when you came outside insulting Riek Machar. That Riek Machar ca bi luny. Ganun, ganun, ganun de wenu, yo Riek Bim ma cɛ sijin. Ganun de wenu. Kun Puoch, what will you say bi kalam Riek Bim de? What will you say bi kalam Riek Bim de? Riek Bim de mun Bul. Nasir de yo, Nasir al katal Majur. Kun Puoch de jai min Nasir. Na Nasir yo katal Majur. Lakin Bul de ma amal ay haja le hukuma de batal. Bul de wagif ma hukuma de always. Yo fi nas Tut Kew, nas munu de Bul kulu. Nas Doctor Nguen Monytuil de Bul kulu. So Bul is known for protecting that government. Asa Bul yo gaid amalu abuse asa de. Bi kalam Abiemnom. Bi sijinu Riek Gai Bim. Another Bul bi sijinu, baad shwiya Nguen Monytuil zatu bi kush bi sijin. They will use Nguen Monytuil. Lo giza inta de Nguen Monytuil zatu bi kush bi sijin. Whether Bul deru, Bul ma deru, Bul bi darab silah baad shwiya. Bul we yes kɛ jaŋ baad shwiya bi kalam ze de. Lana Riek Bim de, ashan ishilu bi sijin, I don't think Bul will allow that. Riek gan bi Riek Bim de. Wale de. Ashan ishilu bi sijin de Riek Machar. I don't think Bul bi sib kalam de ya aslan. Bul de bi shakal ma Denka de baad shwiya. Kwes, lo Bul bi shakal ma Denka, mana Denka de ma der Nuer kulu. Lana lo fi zol Denka kan bi ibu min Nuer de Bul. De ma Nasir. De ma Kun Puoch gaid kalam, Kun Puoch katal, al katal hukuma kulu fi Nasir. Ca Kun Puoch de nog hukuma jaŋ ni. Kɛ duŋ Nasir. Jaŋ de ya näk na be Majur näk kɛ yi Nasir. So Kun Puɔ̱ny ma bi jɛ na rɛ go lanɛ baby or zol banal munu Osmach or munu, no, no, no. Utum yo kan katal Dɛŋ al katir fi Nasir. Abana yeth ja̱ŋ walɛ. Lakin Bul de ma mula yaja batal. Bul did not do anything, always they protect Denka. But now they being abused by Denka. Katalu yal tauman. Ukit Bul gal jibu Denka de gal ya Nuera nyagat. Asa Riek Bim masaku, Riek Bim bukudu bi sijin. U Bul bugul kac lɔrä baŋ baad shoya. U salam Denka bugul gal fi salam ba amulu. Salam, ita ba, shuf Denka de. Ita ba amal salam u Riek Machar gaid bi sijin. Yili ita ba amal salam ma Oyidi. Asa Oyidi amal reject. Yes, that's a good thing. Oyidi, thank you. Oyidi amal reject this ceasefire bita Denka de. How can you call a ceasefire u Riek Machar gaid bi sijin? Shuf uman u shuf gal Nuer bilit. Shuf muk bita Denka de. Denka ita zol bilit ziyada. Denka ita zol wam ziyada. Shuf Nuer utum u shuf de gal Nuer bilit de. Nuer biga 10 time, 10 time well educated than Denka. Nuer biga 10 time, 10 time, not five time, 10 time good in politics than Nuer biga indu siyasa ajib ziyada. Lakin shuf, shuf, shuf de. You went to Akobo tishakal ma Nuer. Taradu ita. Now you don't mind the jesh ashan tishakal ma Nuer tani. Ma indak jesh kulu kulu. Nuer bita Lɔw de inta min jesh bitak. Dan Denka biji muk bita bilit de ceasefire. Ana Santina Deng Wol, ana der salam, ma fi shakala. U Riek Machar gaid bi sijin. And you think Oyidi biji gul le SPLA-IO ceasefire de haja kwes. Ceasefire, u Riek Machar gaid bi sijin ma Denka de bilit. Oyidi indu shunu? Oyidi indu have nothing. Oyidi lo gal ceasefire. Lo gabal Oyidi bukra buktulu. Lan, you cannot, ma fi zol ba amal ceasefire ila Riek Machar. De Riek Machar bita bas ya amal, yani Riek Machar is the head of SPLA-IO. Sib kalam bugulu le Riek Machar, no, Riek Machar is the head of SPLA-IO. Lo fi ceasefire de Riek Machar. Riek Machar sibu fi sijin. Fik Riek Machar. Lo ita de ceasefire. Fik Riek Machar u shakala begi bukra. Fik Riek Machar. U Malakal barjau le Riek Machar. Western Equatoria barjau le Riek Machar. Western Bahr el Ghazal barjau le Riek Machar. That Malakal leadership, governorship will go back to Riek Machar. Western Equatoria leadership, governorship will go back to Riek Machar. Lan de salam. Da jata salam. Kan al fiu Chol Thon de, Chol Thon de, wazir difa, will go back to Riek Machar. De bita Nyan Tany. Kan al fiu, ya utum Denka ma utum nas tabanin sakit de. Utum shuf Nuer de, Nuer radaman de, lakin Nuer de zai biga zai de bas, enu fata zai de. U lo haja de ma amulu kwes bina lait fi Bor ini de. Lanu ita ma ba amal haja zai de. Awal haja, shuf haja de utum karabu de utum SPLA, kalam nas Garang Ateny bugulu da de. De SPLA-IO gaid firish mushakil, SPLA-IO gaid firish mushakil, really. What about the governorship of Malakal? De bita SPLA-IO fi salam. What about governorship bita Western Bahr el Ghazal? De bita SPLA-IO fi salam. What about governorship bita Western Bahr el Ghazal? Bita Equatoria? De bita SPLA-IO. Talata wal de bita wen, where are they? Denka shalu. What about kan bita wazir difa? Kan bita wazir difa fi salam de bita SPLA-IO. De munu gaid fi wala le Chol Thon? Wa teji te gul lena gal fi haja banadu ceasefire u kede utum biga tabanin. Olony, Olony, Olony al mashi maakum de. Kede amshi shuf salam de munu al amal salam ta Olony. De Salva Kiir wala de Riek Machar? Kede amshi shuf salam. Why am I saying this? Ashan Denka de ma takun bilit. Utum yo karab salam. De ma SPLA-IO. De Denka yo karab salam. U shakal de ma bigid. U that's why now ita bi shuf America, America gal ifiku Riek Machar. Lan de hagiga. Riek Machar must be released. De America. Canada, Riek Machar. Troika, Riek Machar. African Union, South Africa, Riek Machar must be released. Lan de Denka yo amal mushkila fi salam de. You violate salam de. Min ma Olony jabu de wali bita Ala Nil. Riek Machar jab Olony. U Denka gal nana ma bi jib Olony. U salam de ma indu condition. Salam de ma indu condition. That's Olony katal Denka Fadang. U Salva Kiir ma katal Shuluk. Le jibu kun rais? Opinion ta Shuluk wenu? Wenu opinion ta Shuluk? Salu Shuluk that hal Salva Kiir barjau fi kursi? Ma de Salva Kiir yo kan shal ras ta Shuluk wada le Denka. Lo kan salu Shuluk, Shuluk kan bagul ana ma der Salva Kiir, ana der rais tani. Lakin Shuluk opinion ma jabu, le? Lana ma fi opinion ma la de salam yo amalu. Olony, Riek Machar jab Olony de wali, tawali Denka will say nothing. Lanu when you say something is a violation. Asa yɔ mushkila, asa yɔ de. De yɔ mushkila de, asa de yɔ de. Ita bi jibu lɔny ba jai te shil wen da de. Agiga fadal bi mal ta. Asa lɔny ma shi kede de. U piny cɔla ma fi. Piny cɔla ma fi le, lana salam bita Olony kulu gaad ma SPLA-IO. Nasba bita Olony kulu gaad ma SPLA-IO. Nasba bita Agwelek gaad ma SPLA-IO. So Olony de SPLA-IO. De commander bita sector 1 fi SPLA-IO. So lo salam ceasefire de, ashan yamalu. Kalas, nado barja bi salam. Olony bamshi le SPLA-IO. Malakal barja le SPLA-IO. Western Bahr el Ghazal barja le SPLA-IO. Canada wazir difa barja le SPLA-IO. Western Equatoria barja le SPLA. De salam yau de. Riek Machar baji bara fi sijin. De yau salam yau de. Yau talga begif. Lakin Denga bashufu min musabilin, u de Denga yau akar gabila bilik fi Junub Sudan ashan tamal ajat zai de. And then you blame Riek Machar ma Nuer, te buktul nas be jai, you blaming them, you blaming them. And you know that Kawaja gaid ishuf, America gaid ishuf, UN gaid ishuf. Mushkila ta Junub de ma mushkila bita Riek Machar, de ma mushkila ta Nuer, de mushkila bita alam kulu. Wasa you wonder le amalu sanction le hukuma barau lan.